Irarĩ na mũkuha. Wena waki nĩwe. Mũkuha nĩ ararĩire waki nĩ wake atĩrĩrĩ. Na mũkuha handũ ngwenda ũndũ aĩ na ibacai. Tondũ mũndũ roguo mũkanjagai. Na wethe mũndũ ũngĩ ũmwe. Andũ mathiaga marĩ atatũ nĩ gwĩtagio kura. Kaĩ andũ arathiĩ thũgũrĩ ya tĩri. They're just these old timers with their principles. You see, they always believe they need a tie break. Tondũ andũ nĩ magĩaga mbara. Harĩ ũmwe wake wa gũtuithania. And never mind, it makes sense. Tondũ no mũndũ disagree harĩ ũndũ. Mũrĩ rĩrĩ, you will have what do you call this? One on one. Nĩ mũkũgĩa tie. Nĩ mũkũgĩa tie. So you need a tie breaker. Arakĩra mũkuha nĩ ũkũmenya tũgũthiĩ nao. Arauga ngiri ri. Ndarĩ mĩhahe mĩingĩ. Wakorwo nĩ handũ hena kaũndũ kega. Yes. Maragĩthiĩ Nyaibacha. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Aramba arathimithĩria kuruke. Nyama. Aramera ndatherirĩ. Nĩkĩrĩ yahoe ũhoro. Hĩndĩ ĩngĩhoe ũhoro. Ndio. Na nĩ tũkĩte o thabarĩ. Negua. Gũkuona tigane rĩu-rĩ. Tene twarĩ ya thwariga. Nĩcio twatengeria gũkũ. Nĩndĩ kĩrĩ kaũndũ gũkũ-ĩ. Na nĩndahũra thimũ nĩ mũkwĩonera. Mũndũ nĩ arandũ waki nĩwe kĩ. Tũthiri twake. Waki nĩ onagio mĩatũ. Agakĩmenya ũtakua nĩekaga atĩa. Nĩ athiaga ũgeni. You know, young people don't have those statements. You not here. I know. Young people employing such you see the ages you get, you now start familiarizing yourself with your demise. Now Hillary is there. Maika ati haroka ke mashua. Yes. Mashua nĩ gatarũ. Nĩ gatarũ. Gaka injini gakũrekio ke. Gakũrekio maĩ-inĩ. Yes. Amera tonya ihandu hariku. Haha. Andũ haha. Emergency. Uramaterebaga. Maingĩra kaingĩra maĩ-inĩ rĩ. Aramera mũkuha. Na ngirigorio. Nĩ nyambire kũina hanini twaingĩra maĩ-inĩ. Rĩrĩa ngwendaga kũmũhe ũhoro ũhoro-inĩ. Gatarũ gaka rĩ. Na nyina wa mangĩ ndoĩ. Nĩ gakwa. Ona enda gatarũ. Nyina wa mangĩ akĩmenya gaka rĩ. Ingĩgũrithagio thuburia mĩthemba yothe. Na mĩinainio. Rĩu ndayũka nĩ mwĩraini. Ona mũndũ nĩ akĩonagia waki nĩwe kĩ. Mĩatũ. Rĩu mwanake ũrĩa nĩ nyandĩkĩte. Na mbona we na nyamaza sana leo? Iko shinda. Mwanake aramwĩra atĩ mzae, kuna venye manze forma utotolei siku hizi manze, kuna venye unadonjo tu peke yako. Unacheki, una manji tu peke yako mzae, sisi tuko tu huku. Story tu kidogo tubugida na mahipo huku. Nataka kutubugida na mahipo tukiwa huku na utukanji. Tucheze maziwa yetu. Karauga atia. Dirajita. Unasema nini Kenyana kwa Kiswahili sanivo? Mzae na hivi. Unajua sasa wale watu ingianga kwa hii boat ulidaiwa ekage kwa tenje. Thimũ mbeca cingira thimũ-inĩ yake direct. Ulidai nikibeba wathi na ukabonga paka na wale wasi wa KWS wale wa marine. Ati doi kwa inaingianga kwa tenje yako. Hata mimi ni bugude na njaa, wewe ukimbuki wa mafutani mzai. Unafikiria ni viti hiyo? Ni viti mzai. Hapana, usinichezeza ovyo mzai. Wewe ni nini kwani nakasirika kijana? Niki muronania. Ngweciria he mbeca rĩu atarĩhĩtwo. Na nake ana ole matengeragia maũndũ twetagĩrĩra nginya mbona thimwaka. Aya matietagĩrĩra ũguo. Mzae mimi ni pesa ovyo ati za mabona. Sisi nina kuzile kitu. Una maziwa yangu mula unicheze. Na unicheze kwa zaidi imeanza kujam kimeshika. Sai kwanza nimecheza kiforeign. Aga foreigner.
Nichacheza kiforeign sahi. Nimenyanya. Sahi ukicheza na mimi sahi na Wabugda tu sahi. Embu ongea Kiswahili tunasikia. Ate Bugunda. Na Wabugda mimi ndo zangu mnikanjie. Wanajua ni jarana kana kaida hadu hela. Ndio maleo maine. Chacha kijana yangu. Moku haleo. Si urundi basi kwa hogororo. Tuangalie hapo. Sirudi. Sasa unaingia tu kwa ziwa, unajua mambo inaongea wangu ardhi kavu. Mtaani nimesema hivi, maziwa yangu ni jengwa tena fresh. Kapa 7 so 8. Ndio nitakuwa kio. Kama si hivyo mimi nikasiko kio na Wabugda. Okay, tuambie msuri hii Bugda. Ndio tuelewe. Na Wanyuria. Ate Konyuria. Konyuria na taigwa tale Sayuni yoka hando. Akuya kutuneana. Mzana Wanyuria na surprise tuko hasa pa. Mahipo Buda mdomo inakumeza ukiwa mzima kikapsule. Aiba ndio tunakaledi nguo. Oi ngai. Hirare. Banga mwanake na madhata. Mwanake na miangake. Kijana. Umesema pesa yako ni ngapi? Kapa 7 na so 8. Nianaona niena chera ne ngirimo gwajara manana. Ni 78. Hira le mubange. Oi wala yo gosie ko ndwa keto hira. Neni ende mwana ke thara gosie keno yake ne mutunyaga. Aenda ne muhembesa moliza kidutadie teneke. Azae kuna za last month. Mita Wabugda. Gathiri atari hitwo. Cheki. Mimi nikidiste pahar mutati. Aruge gataru. Mita diste. Unasema nini? Maikara gete mwana kera horia gataru. Na arego thairia iri. Rwene mutuveri begatu. Anda mathia na to boti to ri. Maere mwaine ke. Namo. Ona utuka ne mahakanagiriro iria ine nguo yeka ata. Kama menya. Karali wewe. Jazino. Eta Jazino. Sasa unakatana do yangu mzae. Nani atakula? Jusai mko hapo na Mtabugda nani atakula? Wewe choka. Wana kera uradi mara alafu elia. Aramatiga maine. Ore. Masiwa no guthina mayo. Iracogio ni mai. Keinainaga. Yes. Akija kuria thenyo mwana moria. Mzee! Unani organize managers? Mukuhari. Ida ni wewe igero ri. Mwana ngai oje ichi wangu. Wende simanyana maniyo. Ongera cheru tamani oro igoro gwo nei gwese usira itera mata. Yafanya kwela kamenge. Na mimi tuli yake chagi nyama yake chagi chama. Mune kitu da mune mwanirire. Ewe! Jazino! Oya, mnada ijeas! Hapo mnanyuri. Ndio masiwa ya werere rio ni mai. Angalia Simo. Mzaya Anakus. Anakus ni hakuna. Anakus nini? Mzaya Hirari. Mzaya malijenga kapa 2 balance. Balance rada mzaya. Chukua hiyo 2 kwanza, hiyo ingine nakuja. Sasa, hizo zimebaki kibalance, mlale hapo mtati. Ngirigori ole ni kwanja kogea mairia. Ariana eno nenje ni si matire mianga ke. Meruru.
Akĩhothania. Cirakinya. Ehe. Ndio mjue mimi ni captain. Itabidi mchilax hapo. Mamweterere. Nĩ hwainĩ iria nĩ rĩthũkaga. Marĩa nyitĩire rĩu mũndũ mwena na mwena. Ira nĩ kaba ngĩagũrire matatũ. Ndĩno kuma tũngĩauma. Tũninĩra maĩ-inĩ. Ira rĩrĩ mũtige tumĩra mũmũrũmĩrĩra na inyuĩ. Nĩũrona nguo nĩ ciathamia na kwanja ĩrĩa nĩ njiairĩ. Ici cia mũgoma itikoragwo njega. Mwanake aramaumire na rungu. Marenda gũthiĩ Sayuni. Mecirĩtie nĩ nguo. Nĩ nguo ya maumĩrĩra. Woi Ngai. Acha kanderere mzae nimemuoka lai. Mmecheza kaa nyinyi. Sasa hivyo ndo freshi. Mboka inapigwa hii sio design. Sawa mzae. Sio kucheza hapa na maziwa. Sisi tumekuja hapa kutafuta keroma, mnakuja kutuchezea mzai. Wewe ngulumiza hii kitu. Ngulumiza hii kitu. Wakinya ugoro-ini arare muvute. Kwenda kabisa. Na makinya yako isonwo ni mpaka. Rulukano nero lume. Makinya penyo mũrĩu irarĩ nake nĩ anyita mwaki. Alero mzai wachaza ovyo siricheza ovyo. Anakuz. Nini madaimula yangu akiangu kiroma. Nimeona wewe unataka kifore. Sikishashola. Okuana agirigorio ri. Baugete rucio rungi. Thabarĩ ya Naivasha matikenda. Marakunda ere makerana. Uyu na twanite kwe mumoraria gĩbũrana. Ana tutigete iria gatagati. Turacuna guo ng'ong'o nĩ nguo. Iko vida foto diri.